Mejuah-juah Permata GBKP seklasis Goa Langkat, i bas paksa enda ituriken kami me kerna bahan sermon, bahan PA Permata, bas tanggal 14 Maret seh tanggal 20 Maret. Jadi ope denga sioge kerna Pustaka Si Badia sebagai palas i bas kami nehken kerna sermon enda, mari sipindo lebe kependaran i bas Dibatanta nari, sipindo kebijaksanaan i bas Dibatanta nari, ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, erkiteken igejapken kami denga lias perkuah ateNdu seh nandangi kami. Bas paksa enda Tuhan, ate kami Tuhan ergumul alu kataNdu Tuhan. Ate kami Tuhan lajar i bas kataNdu nari. Makana Tuhan, bukakenndu pusuh ras perukuren kami, segelah ngasup dingen erbeluhna kami nggeluh sue bagi si nisurakenndu. Ngerana dage Kam Bapa i jenda kami kerina, anak-anakNdu me sikap megikenca, erkelang-kelang Yesus Kristus kami ertoto dingen megendes. Amin. Permata seklasis Goa Langkat, kata ni Dibata si jadi bahan renungenta, ntah pe jadi bahan diskusinta i bas paksa enda, ibuat i bas Ulangen 16 ayat 18 seh ku ayat 22. Ulangen 16 ayat 18 seh ku ayat 22, bagenda me katana. Angkatlah hakim-hakim ras pegawai-pegawai si deban i bas tep-tep kuta si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, gelah kalak enda ngerunggui rakyat alu rayo-rayo. Arus maka kalak enda bujur dingen rembang tengah carana ngadili. La banci ia ngaloken sogok, sebab pemere erbahanca pentang mata, aminna pe ia kalak pentar dingen kalak bujur, janah e erbahanca ia erbahan keputusen si salah. Arus maka tetap bujur dingen adil kam, gelah banci inganindu negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, janah banci kam tetap nggeluh i je. Adi pajekkenndu batar-batar persembahen man Tuhan Dibatandu, ola pajekken i duruna gara-gara Dewi Asera si ibahan i bas kayu nari. Ola sada pe pajekken tugu i bas batu nari man ingan ersembah man berhala, erkiteken nembeh kal ate Tuhan si bage. Permata-permata si nikelengi Tuhan, tema e me runggu alu rayo-ayo, tujunna segelah Permata GBKP sada ngangkai kerna alasen ras tujun runggu guna pengarihken si mehuli erpalasken nasa. Si peduaken ikut merbagin secara aktif i bas pelaksanaan musyawarah ngawan. Permata-permata si nikelengi Tuhan, sue bagi Almanak GBKP tahun 2021, i bas tanggal 14 Maret 2021 seh ku seterusna, enggo ilakuken me kerna musyawarah ngawan, musyawarah sidi ngawan. I ja i bas musyawarah e, i je me sebagai sarana nandangi perpulungen Rikup Pera Serayan Tuhan guna ncakapken kerna perkembangan pelayanan i bas gerejanta. Enggo iagendaken bahwa i bas musyawarah ngawan enda pulung ngawan ni perpulungen Rikup Pera Serayan Tuhan guna mereken kontribusi pemikiren, ide-ide, bage pe mengevaluasi kerna perdalinen pelayanan i bas gerejanta, khususna i bas GBKP. E makana i bas musyawarah ngawan e, kerina anggota ngawan ni perpulungen si enggo ngakuken kinitekenna, kerina aturna erlumba-lumba guna mereken ide ntah pe saran guna mengembangken pelayanan i bas gerejanta. Sebab kai? Sebab gerejanta erdalan alu dinamis. Sebab gerejanta tidak berjalan dengan statis, tapi pelayanan i bas gerejanta erdalan alu dinamis, rikutken situasi si terjadi i bas paksa enda. Makana kerina ngawan ni perpulungen Rikup Pera Serayan Tuhan mereken pandangan, mereken ide-ide si positif guna mengembangken kerina sendi-sendi pelayanan GBKP. Ras iarapken kerina berpartisipasi aktif, labo berpartisipasi secara pasif, tapi berpartisipasi secara aktif guna tuhu-tuhu terbeban guna memajuken pelayanan i bas GBKP. Tapi musyawarah ngawan enda labo sada sarana untuk mengambil sebuah keputusan, tapi sebagai sarana untuk kontribusi, ntah pe sumbangan ide, ntah pe pikiran, secara teologis, ntah pe secara sosiologis, tapi secara ekonomis guna mengembangkan pelayanan-pelayanan i bas gerejanta GBKP. E makana, inti i bas musyawarah warga sidi runggun, e me sebagai sarana bagi warga dan majelis runggun untuk saling memberi masukan mengenai perkembangan kehidupan bergereja di runggun dalam bersekutu, bersaksi, dan melayani. Adi lengkapna banci kari idahndu i bas Tata Gereja GBKP pasal 164. Jadi, permata-permata si nikelengi Tuhan, sue bagi bahan ogenta ndai, si ibuat i bas Ulangen 16 ayat 18 seh ku ayat 22, enda nuriken kerna perintah Dibata nandangi Musa, janah Musa ipesehna nandangi kalak Israel i bas ngerungguken kerina permasalahan-permasalahan si terjadi i bas komunitas kalak Israel. Kalak Israel erdekahna erteremna. Erdekahna erteremna, janah perlu ibahan sada mekanisme guna ngerunggui kerina permasalahan si terjadi i bas kegeluhen kalak Israel. Musa sebagai pemimpin tertinggi i bas komunitas Israel enda, ia ianggap terlalu, di dalam tanda kutip, menjadi pemain tunggal di dalam menyelesaikan kerina permasalahan-permasalahan si terjadi i bas kalak Israel. E makana Dibata mereken pemikiran kepada Musa, mereken kepentaren kepada Musa, sebelah Musa ngasup ngaturken kerna karakteristik ngerunggu i bas kegeluhen kalak Israel i bas paksa si e. E makana i bas ayat 18 ikataken, guna ngerunggui kerna kerina permasalahan si terjadi i bas kalak Israel, ikataken, "Angkatlah hakim-hakim ras pegawai-pegawai si deban i bas tep-tep kuta si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, gelah kalak enda ngerunggui rayat alu la rayo-ayo." Enda me syarat si pemena si ibereken Musa, ya, si ibereken Musa man kalak Israel, tapi si ibereken Dibata man kalak, saran si ibereken Dibata man Musa, segelah Musa mengangkat piga-piga kalak si berpotensi i bas kalak Israel guna jadi hakim. Hakim berasal dari kata hokmah, si ertina e me bijaksana, ras pe pegawai-pegawai si deban i bas tep-tep kuta si ibereken Dibata man bandu, gelah kalak enda ngerunggui rayat alu la rayo-ayo. Hakim, hokmah, hikmah, e me kalak si memiliki potensi guna ngerunggui, menjadi moderator di dalam menyelesaikan setiap permasalahan si terjadi i bas komunitasna. Jadi hakim enda, ia labo hanya ngerana kerna masalah hukum, tapi ia memutuskan setiap perkara dengan penuh kebijaksanaan. I jenda intina e me ngerunggui rayat alu la rayo-ayo, tidak berat sebelah, tidak pandang bulu. Jadi keputusen si lit i bas ia, e me keputusen si ibuatna e berdasarken pengamatenna, berdasarken pengolahen nalarna nandangi kejadin-kejadin ntah pe nandangi hasil-hasil runggu si terjadi i bas komunitas Israel. E makana ipindoken i jenda, ipindoken Dibata man Musa, segelah Musa mengangkat hakim-hakim atau orang-orang bijaksana guna memutuskan segala sesuatu dengan bijaksana, dengan bimbingan Tuhan, dengan penuh rasa berkeadilan, segelah kai, segelah keputusen si ibahanna e tidak berat sebelah, tapi banci iputusken alu adil. Jadi, syarat guna jadi hakim-hakim, ntah pe jadi moderator i bas sebuah diskusi, ntah pe i bas sebuah serunggun, ituriken i bas ayat 19. Kai ikataken i jenda? Arus maka kalak enda bujur, nah, sada, bujur, si peduaken rembang tengah carana ngadili. Enda la banci lang arus lit i bas kalak si ianggap ia menjadi orang yang bijaksana. Labo erkiteken ia bayak, labo erkiteken ia erjabatan tinggi, labo erkiteken ia memiliki kekuasaan penuh, tapi iarapken ia arus bujur dingen rembang tengah carana ngadili. Enda merupakan pendahin si luar biasa sulit. Sebab kai? Ngerunggui alu bujur dingen rembang tengah membutuhkan pemikiran-pemikiran yang mendalam, membutuhkan hati yang terbuka, membutuhkan pemikiran yang terbuka. Bagi sekalak pernyataan sekalak ilmuwan sosial ikatakenna, menjadi orang yang adil itu harus memulai dari pikirannya dan hatinya. Untuk menjadi seorang yang adil, dia itu harus memulai dari pikirannya dan hatinya. Ketika keadilan menguasai hati dan pikirannya, maka dia akan memutuskan segala sesuatu dengan adil dan bijaksana. E harus ibenaken i bas pusuh ras perukurenna mengenai keadilan enda. Adi ibenakenna keadilan ras i bas pusuh ras perukurenna, e makana ersukahna ia guna membuat sada keputusan. E makana kalak enda harus bujur, jujur, tidak bisa dia terintervensi oleh pihak luar yang ingin memenangkan perkaranya. Ia harus jujur dingen rembang tengah. Dia tidak pandang ise si bersalah e. Dia tidak pandang ise si la bersalah. Alu latar belakang kalak si mereken pernyataan. Apakah ia kalak bayak, apakah ia kalak miskin? Kune misalna kalak miskin e si bersalah, dia memutuskan bahwa dia bersalah. Kune misalna kalak bayak e bersalah, dia memutuskan bahwa kalak bayak e bersalah. Oke. Ya. Labo iganti-gantina kerna putusenna. Erkiteken si bersalah e kalak si bayak, e makana ia erkiteken hormat ia nandangi kalak bayak e, e makana iputarbalikkenna kerna keputusenna, e makana iputuskenna kalak bayak e jadi tidak bersalah. E makana kebujuren dingen rembang tengah i bas carana ngadili merupakan prinsip utama i bas ngerunggui kerna permasalahan-permasalahan si terjadi i bas komunitasna. Jadi si peduaken e me, adi enggo ia bujur dingen rembang tengah carana ngadili, ia melihat keadilan. E makana ia pe tidak akan pernah nggit ngaloken sobok. Ikataken i jenda, la banci ia ngaloken sogok, sebab kai? Pemere sogok e erbahanca pentang mata. Aminna pe ia kalak pentar dingen kalak bujur, janah e erbahanca ia erbahan keputusen si salah. Luar biasa, permata-permata si nikelengi Tuhan. Kitab Ulangen enda enggo ijelaskenna kerna kebijaksanaan si luar biasa piga-piga puluh ribu tahun si lewat. Ijelaskenna bahwa sogok erbahanca pentang mata. Aminna pe ia kalak pentar, aminna pe ia ahli hukum, aminna pe ia ahli strategi hukum. Tapi adi ia ngaloken sogok, em erbahan ia datken keputusen si salah. Piga-piga waktu si lewat, lit hakim Mahkamah Konstitusi. Ya, ia terberita kalak pentar. Ia hakim ketua majelis hakim Mahkamah Konstitusi, si ia memutuskan kerna sah atau tidaknya kemenangan di dalam pilkada. Ia bergelar doktor. Ia ahli hukum, ahli hukum konstitusi i bas negaranta enda. I bas keputusenna rikut pe ras Dewan Majelis Hakim Konstitusi, em erbahanca apakah kemenangan seorang calon kepala daerah itu bisa ditunda, bisa dianulir, dan bisa diterima i bas keputusenna. Tapi erkiteken ia ngaloken sogok, akhirna kai? Akhirna berimbas kemana-mana. Akhirna ia masuk penjara. Bayangkan, seorang ahli hukum S3 dalam hukum konstitusi akhirnya menghabiskan hidupnya di penjara. Erkiteken kai? Erkiteken ngaloken sogok i bas salah sada calon si menggugat. Jadi, permata si nikelengi Tuhan, i jenda enggo isingetken oleh Pustaka Si Badia bahwa kalak si ngaloken sogok, amin pe ia kalak pentar, em erbahanca ia pentang nandangi keadilan, janah em erbahanca ia erbahan keputusen si salah. Adi enggo salah erbahan keputusan, itu tidak hanya berimbas kepada dirinya saja, tapi itu berimbas kepada keluarganya, berimbas kepada negaranya, berimbas kepada keputusen, tapi berimbas kepada komunitasnya. E makana ikataken i bas ayat 20, arus maka tetap bujur dingen adil kam. Dua enda, bujur dingen adil kam, gelah banci inganindu negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, janah banci kam tetap nggeluh i je. Bujur dingen adil ras pe la nggit ngaloken sogok, e me ciri khas ntah pe karakteristik utama seorang moderator, seorang kalak seorang yang sibereken jabatan guna ngurungi. E me prinsip utama. E makana permata-permata si nikelengi Tuhan, adi i bas musyawarah ngawan e kari, adi kita ibereken kesempatan guna mengevaluasi, ntah pe mereken usul-usulen, ntah pe mengkritisi, ntah pe mereken sumbang pikiran guna kemajuan gerejanta, dimulailah dengan rasa berkeadilan i bas pikiren bage pe i bas pusuhta. Ola kita asal mengkritisi saja. Ola kita memakai istilah ad hominem, ya, ad gentem hominem. Kai kin artina ad hominem e? Ad hominem e artina mengkritisi, bukan mengkritisi pendapat orang, tapi mengkritisi latar belakang kehidupan seseorang. Dikuni contohna bagenda, kita la setuju kerna laporan si ibereken bendahara BPMR i bas runggunta. Labo laporanna e si kritisi, tapi kehidupan bendahara e si kritisi. Mis langsung sikataken contohna, memang bendahara e memang la kin becus ia mengelola laporan e. Iteh kami nge uga pendidikenna, ia labo pendidikenna labo akuntan, ia pendidikenna labo ekonomi, ia kalak perjuma-juma ngenca, e makana e merbaca makana la mecile kadi e, la mecile laporan keuangan e. Ia langsung menembak orangnya, bukan menembak laporannya. E tidak adil, permata si nikelengi Tuhan. Jika dicakapken kerna perkembangan pelayanan gerejanta, bagi contohna kebersihan gereja contohna. Labo si mereken ide ntah pe sumbangan pikiran uga segelah kebersihan gerejanta semakin bertambah kualitas, lang, tapi malah si pandangi kegeluhen jati diri kalak si bersihken gereja. E maksudna ad hominem. Labo hasil kerjana si ikritisi, tapi jelmana si ikritisi. Ya, labo hasil kerjana si ievaluasi, ntah pe ibereken masukan segelah mecile kinerjana, lang, tapi jelmana. Nina tanna me labo kasar, makana la cocok ia jadi tukang bersih gereja. Nina nahena kurang galang, tiwenna kurang lincah, e makana ia lalap terlambat membersihkan gereja. Nah, mis langsung si tembak jati dirina. Itu tidak adil. E makana i bas ateta, i bas mereken sumbangan pikiran, i bas musyawarah ngawan e kari, dimulailah dengan rasa berkeadilan. Adi enggo lit rasa berkeadilan i bas dirinta, em makana kita ngasup mereken sumbang saran. Mereken sumbang saran, mereken evaluasi, kritik guna kemajuan pelayanan i bas gerejanta GBKP Simalem enda. Jadi permata-permata si nikelengi Tuhan. Adi lit misalnya kita ibereken kesempatan guna menjadi moderator, ntah pe menjadi pimpinan sidang, ya, i bas sidang-sidang si lit i bas pelayanan Permata, e makana arus ipakeken kerna prinsip si ibereken Dibata nandangi Musa, segelah ia memilih hakim-hakim hokmah, milih orang-orang yang bijaksana. Apa itu ciri khas orang yang bijaksana? Sada, adil dingen bujur. Si peduaken, la nggit ngaloken sogok, sebab ietehna adi ia ngaloken sogok, ya, pentang mata keadilenna. Si peteluken, e me kalak si ia iangkat menjadi pimpinan sidang, ntah pe ibereken kesempatan guna ngurunggui sebuah masalah i bas komunitasna, ia harus tuhu-tuhu erpengendes man Tuhan. Sebab ulu kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. Sebab kai? Keadilen e, e me merupaken ciri khas kalak si erkiniteken. La nggit ngaloken sogok e me ciri khas kalak si erkiniteken. Erlajar suari ras berngi guna memahami sebuah permasalahan ntah pe persoalan, e me ciri khas kalak si erkiniteken. Merenungken kata ni Dibata suari ras berngi. Labo terjeng merenungken saja ngenca, tapi ngelakoken kata ni Dibata suari ras berngi, hasil perenungenna, e me ciri khas kalak si erkiniteken. Jadi permata-permata GBKP seklasis Kuala Langkat, adi kita enggo ngakuken kinitekenta, adi kita enggo ingawanken, e makana lit hakndu, guna nuriken usulndu, guna nuriken pendapatndu, guna mengevaluasi, bage pe guna mengkritik pendahin pelayanan i bas gerejanta. Tapi alu pemikiran si positif, alu pemikiran si adil, alu pemikiran si bujur, ola erkiteken kita datken titipen makana i je kita mereken usulen. Kita mereken usulen labo erkiteken titipen kalak, tapi kita mereken usulen erkiteken si idah sendiri kerna dinamika pelayanan GBKP. Sekali nari, ola erkiteken titipen kalak, tapi erkiteken kesadaren i bas dirinta sendiri, si idah lit si kurang, si idah lit si lebih. E makana i je banci si mereken usulen. Permata GBKP si nikelengi Tuhan, e makana kai ikataken i bas Kitab Ulangen enda, ola sada pe pajekken tubuh i bas batu nari man ingan sembah man berhala, erkiteken nembeh kal ate Tuhan. Sogok e me berhala. Ya. Keinginan untuk menyerang jati diri orang lain, keinginan untuk menyerang identitas orang lain, e me berhala. Ya. Sogok bage pe menyerang kehidupan orang lain di dalam persidangan tidak bisa disandingkan dengan Tuhan. La banci isandingken antara kiniteken bage pe sogok rikut pe ras hasrat untuk menyerang diri orang lain. E la banci ipersada. Seri bagi api ras, bagi lau ras minak. Jadi permata-permata si nikelengi Tuhan, e makana iarapken kal partisipasindu permata. Kam lanai terjem pionir i bas GBKP enda, tapi kam e me subjek yang terlibat di dalam kemajuan pelayanan GBKP. E makana partisipasi si mbelin iarapken man permata GBKP, segelah mereken gagasen ntah pe ide-ide guna peningkaten pelayanan perdalanen gereja GBKP ras mampu ngelakoken perubahan-perubahan si banci iakomodir rikutken biak ras kesemalen kegeluhen gerejanta. Permata e me lanai agen perubahan, tapi permata e me pembawa perubahan untuk menjadikan GBKP menjadi semakin maju, menjadi semakin lebih beriman, dan juga menjadi semakin lebih bermartabat bage pe GBKP si meteruk ukur. E makana Dibata si masu-masu permata GBKP, Dibata si masu-masu kata enda. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, erkiteken nggo ipegegehindu kami, isapandu kami alu katandu si badia e. JadikenNdu Tuhan anak-anakNdu permata, jadi permata si luar biasa, jadi permata si adil dingen si bujur, jadi permata si pentar, si tuhu-tuhu arah pengamatenna ngasup ijadikenna GBKP enda jadi tuhu-tuhu jadi ingan man bana guna mengembangken talentana, guna mengembangken pelayanenna. Iarapken kami kal Tuhan, permata-permata GBKP Tuhan, ikut muat bagin Tuhan, guna mereken sumbang saran, guna mengevaluasi perdalanen pelayanan GBKP, segelah GBKP kami enda Tuhan ertambah maju. Pepanken rusur kataNdu Tuhan ku bas pusuh ras kegeluhen kami, segelah erbeluhna dingen erpentarna kami, nggeluh sue bagi si nisuraken Tuhan. Enda me Tuhan toto dingen sembah kami, endesken kami ku Kam, erkelang-kelangken Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin.